Hasteo hapangni enggai kaisa kok mahaini hai ongkhorui phaipika Hasteo tongkosong tangui janai tongkosong roni bagui tei joto lukuni bagui no kokloi phaipika bwskang phainai osamotai no rwgui rwjaknai ration card o jotono no chini moida tei suji hwnwi kokma kokloi phaipika haini hai sengnorno phunugui tongo tabo update koktoma Sengdarna phunugui tongo Hasteo hapangni enggai updates koktoma kokloi phaimani Hasteo ni joto lukurokno manai phainai osamotai no rwgui Hasteo hapangni phaisingtei yafarjakha kaisa yakpai ration o jotono no rojaknai rang khoroksa phano roya yoknai suji chini tei moida mannai Sengdarna phunugui tongo update news tabogra Hasteo hapang site mani bai tongkosong lukurokno hamjakmani bai hiali yafarkha kaisa yakpai Hasteo hapangni phaisingtei osamotai ni yakpai rojakha Hasteo hapangni enggai lukurokno khoroksa phano rang royawi mannai moida chini tei suji hwnwi saimanjaka Hasteo hapangni bisingtei Kokmani phaisingtei saimanjakha Hasteo hapangni enggai saklai birojak tei joto jagao dagemung rohorjakha joto ration dealer no rohorjakha dagemung chini moida tei suji no khoroksa phano rang nayawi no dakri rojaknang thung hwnwi dagemung Hasteo hapangni phaisingtei rojakha Bureau Report I